Apuimang, aboncha puimang um hi ti soh kei phat nu chun. Atahsa beh kimu lou ding ham ti chu ka ngaito tan. Atahsa kimu lou lhagao suhgenthei ding pa chu ka nom him him kit. Ngaito a le laitah chu ka hinkho na beh. Ka anga thi hen lang le ka lungdam ding ahi. Ajam ahi ahile, ka nun ei ngailu poi, ka nun ei lungset poi, ka nu hi mi phalou hi ati ajam ahile. Heilen vanlen hita chule, nikho tha kilon tin, kiva in tin, anop phat le ji nen tin cheng tan ta ka in hung lhun lou. Chuchu ka dei hi. Ka hin lheng chu ka. Ai, keima jong ama chu mi phalou, mi sei ngailou. Mi phalou pa soh, soh, soh tan le. Ka kivah chet lhon hita jeh chun them mo um pon, athem um pon. Khoh kasa pon chu lai po chu khoh kasa pon. Ahi, pangin. Vannoi thunei vaihom pa khut na, ahi, alut kha pa chu ka thoh lou lou. Agu achang beh, apum beh kimu le, ka nop lou. Apum kamu a, athisa kamu a le lhagao chu iti ding tam. Lucifer in Pathen in thilbol theina jouse apeh ahi. Thahatna, thuneina, thilbol theina, loupina, hoina jouse apeh ahi. Hichun, apeh chu Pathen ahin, abol a chu ama ahin, hiche apepa chun iteng le ama khut a kona chu eiloidoh peh kit ding ahi. Pathen khut a chu galjona mi ti chu keima ka taona nunung amasa. Ibonchauvin, ilhang uvin, itao uvin, Pathen henga tao uvin, hung doh ding le, imu kit ding. Hijeh chun tua sei banga chu eihatsah pa Christa vanga chu galjou sanga galjou jeh. Hallelujah, amen. Loupi kasa behseh e, tua konin ama chunga jong hin hiche Satan thunei ni um taponte, Nazareth Jesu mina kasei e. Amen. Lungmong ahitai. Ama hi. Lunggel tah tah gel ahi. Alung beh chu kimu leng kiti hi. Alung kamu a, alhagao chu Satan khut a atan den ding pa chu kanop lou hi. Ahivangin thu jouse hung ki i khat ma. Ichan kei hama mihem. Pathen in amanchah te jong ahetsah louna ban. Insung mite nang, khosung mite nang, hoilai a mun um ho jong le. Ama dinga kisalel jouse chu, lungthim chu kikho keu soh kei a. Pakai khophang bula lunggel ngaito jouse kingah lhah phat chun, gel pah lou hi lang chun ahung vahdoh tan loupina Pathen chang hen. Ka ngaitona loupi hi kasa mong mong, tuni imacha kasei them thei pon ahi. Tuna hi jinei nikho ham khat, ajinei nikho ham khat le, ijat nikho ham pon tin, kati ding EMCM jong hung vahlut ponte. Maicham la, maicham loupi pentah. Tuni nikho hi kahisah in ahi. Hijeh chun ama jong hitobanga melmapa khut a um hi mi tamtah jong apa nung asei nai kajai. Ahivang ken gal gamla tah a kakoi hi, kachan dingin kakoi pon ahi. Kachunga hung lhung ding kakoi pon. Thina jong chu ka insunga hung lhung ding ahi. Natna jong hung lhung ding ahi. Neh lou don lou nikho jong hung lhung intin ti ho jouse chu insunga hung lhung ding ahi. Mi chunga hung lhung ding. Hiche lhagao kilouvin insunga khut agol lutna, chapang apuidoh jeng ding pa chu kakingaito kha lou ahi. Akingaito lou hel pa chu kachunga hung lhung tan. Tuna hujin hung vailhung pa hi iti tam o, tin kangaito tan. Tuna jin hung vailhung pa hi iti kanamto ding tam, ti chu kakingaito tan. Pathen lekhabun jin dot them un Jathai chun. Aphacha cha chunga chun jin dot them un, aphacha cha chu kikolchahna ti ahipon. Thilse hung lhung jong chu Pathen khut in ngam in tina ahi. Thil itobang na dinga thilse hung lhung jongle Pathen hetsah in tina ahi jeh chun. Pathen chu kihetsah lel deh deh jeng ahi, mi ahina chun. Ngaito ahi. Na chu kasa mong mong jeng. Ni 13 chan in hung vahlut, mi jong hi taponte, man thei jong taponte. Ahung lut chun hou thei jong. Mu kha ka kingah lel jeng a, ahung lut a hou thei san jong. Vet ngam san jong hung valut tapoi. Ahile, ahung pat na chun phone in jong eihin kihousah uvin. Hiti chun kava kihon le, phatin chan hin hung bon u kei lang kiti khel poi. Hoilai bu naneh o kati jeng le kaka ding jeh chun. Kaloi hon einehsah. Naloi chu koi ham ti kit na kati nung pon kahe jeng tan, kaloi hon einehsah. Ahile upan, kahet chun avon ho khel tei ding tin ana che in neh don jong poi. Von khel pen. Ti chan hung lhun. Ahile in hung lhun phat na hou thei hou vai lai tapon. Ole athi dinga jong in hung lhun na tam o, ti jong chu kakingaito kit jeng tan. Hou thei san, hou thei san in tapon. Hiti chun boi tah chun hinkho imang tauvin. Tuni phat hin, hiche, kipana maicham lah a kipana maicham sang pen tah. Kipana lah a kipana sang pen tah kichan o, insung mi genthei te chan dingin aloupi mong mong in, loupina Pathen chang hen. Hitabang hi mi genthei te o, kichan a. Pathen lungsetna chang dinga lomlou te, Pathen lungset kichan a. Solpi u le nao, nu le pa, haosa, upa, sap le leng ho ngailut chang dinga lomlou te insung. Ngailut kachan u kangaito le loupi kasa behseh jeng in ahile. Hichun keima di imacha kaseidoh thei pon. Alen aneo aching angol in eilunggimpi cheh in taona in eipanpi uvin, thagum aseng, thagum aseng uvin. Lungthim toh then, lungthim toh uvin. Anei agou thingkeh khat, hilou le tuidap khon khat, hilou le o, bukam khat hin nehsah, khosung mite jong hitabang a chu dim jeng uvin. Insunga kiju dou sanga tamjo jong jin le leng ana dou diu hi ti jong. Hichun, mehon khat hin choilut ho jong loupi kasa in, hitabang a chu, ipan, neipan hu nau le, nei ngailut nau loupi kasa behseh jeng. Ajat jat a Pathen chu, haosatna kemlou le, phattheina kemlou a hom jing ahi jeh in, Pathen in, nabonchauva phatthei in chan cheh un lang, gamsunga sahpa jong tuni hung valut kangaito ahile, kidang kasa in. Mi genthei nu hilou le, kiju insung mite hin golvah loupi tah bol un lang. Kou jong le veng hung thei ponte, hung ponte toh ding tamtah um ding ahi. Hinla tuni a maicham pa hi maicham kidang tah Pathen maicham. Mihem gon lou. Maicham kipa umtah kigon ahi jeh in ama jong genthei ding ginglou hile, chol ding ginglou hile, hung kalson jeh in ama chung kipa thu atum tah in kaga sei in ahi. Hiti chun khosah khosang a loi le gol sopi te ho chang bol lai hih in, genthei tah a chang jong le ja long mang ding kon cha hih in. Ti ho jong it cha lou hile, loi le gol le nu le pa, haosa cheng ho, lamkai cheng ho, tamtah hitabang tuni nikho a, tana a kon in hitabang chun bolsahna jong nei lhung kei uvin tuni jong ti in. Pathen jal a, Pathen a kona ngailutna sang pen kachan loupi kasa behseh in. Hijeh chun nabonchauva chunga kipa thu kaga sei jin ahi. Tuna thupi jong chu kaga seidoh nung kalungna chim thei pon. Pakai jin vang thil loupi na. Pakai jin thil loupi eibolpeh sei jou hipon. Pakai jin tuna thil loupi tah. Itobang thil loupi nabolpeh. Aga ti chu ga ngaito leu. Asao ahipon, alen ahi in. Hiche thu hi alen ahi jeh in. Sei jou gol le kol jou gol hipoi. Hichun kangaito le loupi kasa behseh ahi jeh. Ho tin le thusei pan jong seidoh nan tin. Hiche chang kaga dei chun loupi kasa behseh ahi jeh. Kangaito lungthim hin atoh jou pon, kalungthim kakipana jong kakiseidoh thei pon, kalhasetna jong kakiseidoh thei pon. Hijeh chun, ati tahbeh a ti ding chun, Lamminlun hi, apa te hon ahin sei gam tauvin. Aneo a kona apin ahin seisah a. Hitabanga chu kel man lou, chah man lou a, navah a lungsetna ngailutna sangtah ahin nei a. Hitabanga chu pheilen banlen hung hi ding phat na. Chapang chun kiletsah phat hin nei phat hin apin ajo talou jeh chun puisuh un eitin kipuisuh in apate ute toh kivop in. Hiti chun khosunga jong aloi agol ten jong angai uvin, lungset umtah hilou le, dei umtah, sah umtah hung chang. Tuni nikho a hi, hitabang thil toset loupi tah aga toh a, kipana maicham loupi tah in ahin lekhu a hiche, igenthei nau le lhilon nau chu, pon khu a hung kikhu khum a, Pathen loupina hung kiphon tah jeh in, achunga jong ama chunga kipa thu kaga sei ahi.